zinge neet mier laote, mer vroog 'm neet nao ziene naam. Noe stel dich veur det de straote praote, och, hae mer step nao boete kwaam. Vroog det mer zelf aan zien moder, die zit ouch wie det vreuger zoot. Det hae es kleine jóng van mam al galderköpke hoot. Hae had van kop wies voot vastelaovend in 't blood. 't Galderköpke, 't Galderköpke. Wo geit 't eigelik euver, det leedje? En woveur is det eigelik? Jao, det is volges mich emes die door de stad steit te galdere, te zinge, te blere, weit ich väöl, toch, of neet? Hè, Joep? Jao, köpke, jao, klein galderköpke. En wae haet dae teks dan gesjreve? Zien moder of hae? Nae, jao, det haet Hannelore Winter en Laurens Winter gedaon. En de meziek is volges mich van Wim Roefen. Wim Roefen. Jao, jao, jao. Jao, jao. Mer wilt geer ouch weite wae 't Galderköpke is? Kóm dan 7 oktober nao de Maaspoort, nao de leedjesaovend. Of kiek via jocus.tv. Jao. Jao, jao. En stum op leedje nummer 1. 't Galderköpke.